Prithibi ki Leibak Chamma Henbada India na COVID-19 vaccine Piduna MALEMDA India ki Touba Ngambadu Utkhre haina India ki external minister na Utkhre COVID-19 pandemic na MALEMDA ahanbo ina paksana santorokpa matamda malem sida leireba lebak kaya na COVID-19 na khwaidagi sokadaba lebak asi India na oigani haina khanarami India ki leizariba doctor medical staff amadi medical facilities sing asina yamkhraba lebak asigi miyamda matau karamna laina asigi ngakthokani haibasi Prithibi asigi lebak kaya na yamna nungsa thinaki adubu Prime Minister Narendra Modi ki meeting makhada lebak asigi miyamda COVID-19 vaccine piba natana atopa lamlamdasu COVID-19 vaccine mateng pangduna COVID-19 dagi ngakthokpa ngamkhibani haina external minister Subramaniam Jaishankar na Utkhre लोगों को लगा कि हमारे यहाँ सामर्थ्य नहीं था, कोई प्रक्रिया नहीं थी, हम डॉक्टर थे और उस समय हमारे यहाँ वैक्सीन को तो छोड़िए मास्क भी नहीं बनता था, वेंटिलेटर की कमी थी और प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व के कारण भारत ने दुनिया को दिखाया कि ना वो केवल अपना देख सकता है पर वो दुनिया को भी बचा सकता है और वही भारत जिसके बारे में दुनिया चिंता कर रही थी